Honorable invité. Et puis j'espère que هاد la pierre, c'est la première pierre d'un édifice de collaboration entre l'université. L'USTO، يعني جامعة l'USTO، كانت عندنا تجربة مع الطلبة تاعنا، كنا ندوهم عندكم، بارك الله فيكم. Vous nous avez beaucoup aidé. و j'espère qu'aujourd'hui, كيما قال الأستاذ حمادي, il y a beaucoup de matériel, beaucoup d'équipements عند les universités. Si on va être ensemble مع بعضنا, on peut être complémentaires. Donc on va faire gagner de l'argent à l'État. Ça sert à quoi انك تشري le même matériel في 3 ولا 4 universités, un matériel qui coûte cher في 3 ولا 4 universités, alors qu'il suffit de déplacement تاع quelques kilomètres. D'ailleurs, حنا هنا في الغرب les universités sont proches. عندنا beaucoup d'encadrement تاع الجامعه تاع تموشنت qui habitent وهران ولا تلمسان ولا بلعباس. Ils font le va-et-vient pratiquement chaque jour. Donc aussi نتمنى التوفيق لهذا الاخر وبارك الله فيك. جامعة وهران وكذلك المدارس العليا ومقام البحث. نشكركم على هذه الزيارة، وكذلك نبارك لجامعتنا التي جامعة إلى جامعة، وهذا سيفتح آفاق كبيرة إن شاء الله للبحث، ونبارك هذه كذلك هذه الشراكة بين هذه المخابر للبحث، ونأمل أن تكون فاتحة خير إن شاء الله في ترقية البحث العلمي. فالبحث العلمي لا زال يحتاج إلى تضافر مجموعة من الجهود، وهذا ما نصبو إليه إن شاء الله، ونشكركم مرة أخرى.